KR Bru Entertainment YouTube channel nai ye tongnai khaphang ni takhu mkhu rao no bari khe khakchangma tong ha. Akhe tini uchih ha nrao joto ni baoh ye tre thaiha video kta khe snam ye tuiphai ha. Akhe tini ni video le tma hing khe nrao joto aini thumbnail nuh ye si khna hing ye ang asa khe ou. Akhe tini ni video khe keha broi bsa, Brusali Reang hing yagnai Gochiram para ni. Bung pore tongmo khebu Roman English Medium School, class 4 wo pore tong ou, akhe bini bosor khebu 14 bosor ong nai. Akhe taoh wo present wo brang Dharmanagar hospital wo brang operation khe ni hing ye onglai tong ou, khe operation khe yag ha, waiha le success no ong ha, akhe tre waiha khe yag nai nang mi hing ye brao ang no sa ou. Khe brao sa mi bo YouTube channel ni deing yo sa chubachu de mai janu hing ye brao pho samo deing yo ang tini yo bo video no upload khe ha. Khe nrao bo video no share khelai di, akhe nrao jodi se bo channel wo kta ong ye tong mi sing khe nrao bo channel no subscribe khe di, nrao pho bodeima video tre buskang pho nuhmai na dei. Akhe taoh wo phai di chung bini mpha kma hing ye sa khnalai nai gana. तो मैं बाद में बताऊंगा क्या करना है, है ना? Thank you, sir. Thank you, thank you. धन्यवाद, सर। Haidi bo tola gana. Nara di abo thui. Thui joma, achai phone chi se blong blong dos phu min le. Brao je doctor rao samo dei khe, abo rugi khe, o jormo ni ching yo se, bo broi rao ni abo ri sumo line se kroi, ajang bsa khouhkhoh bai yihsing ye ajang se pla ong thong. O, mane ri suanma je bini abo line si, mane block ong tong kau de. Block le ong ya, ajang bsa khouhkhoh se yihphla dei se, ajang bsa khouh bai se lailai mai mong tham se ha. Acha, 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 do, do, khe do. Je bung ri su tongmo ni doctor ni report ni mote ong khe, 2 bosor kaha bo bung ri sumo hing yag ou. O, bodei khe ye bini ong tongmo 2 bosor kaha mane. Chung khe to doctor ni report khna ha bo khe. Acha, khe taoh wo le khe nrao mtui doctor wo tnang nai hala khe rugi ni condition le brekhe ong tong? Rugi ni condition le taoh wo kau rao le sasu le sakhlai ha, koi waiha. Mane mthi phihnaima mthi de ha, thoipleinaima mthi de ha, kau ye operation khemo ba. Abo mthi srasouh ya kho ni. Acha, acha, operation le khe de khe ha khe? Operation le success no ong ha, 100% hing sa ou doctor pho no. Abo se tre mungha baihkhouh tha mi. Ri sumo line bini. Acha, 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 acha. Abo se bsa khouhkhoh bai yihphla ye, ajang kha bai se thui thanng tong. Bung ri suboi ajang thanng tong. Abo ni tate se bohom thai tola wo bini thui bangruh bangruh khe bsa khouh wo thui bangruh bangruh ha na khe. Khe rugi ni boyos le bsa rao kaha la taoh wo le? Rugi ni boyos khe taoh wo 12, 13 plus ong tong. O, 12-13 bosor kaha ni, hing khe broi bsa ong ha na kau khe? Bsa class rao wo pore tong lekha rao le? Taoh wo pore tongmo class 4, bung poremo khe ro Roman no pore tong. Khe taoh wo le doctor rao le operation to success khe ha, hing khe abo taoh tre mungha baihkhouh thanng mi mo, abo no le hing khe kma hing ye sa tong? Brao khe abo sa ou, tre waiha khe nangnai, tre waiha operation ma khe nai. Tre waiha operation ma khe nai, are khe bo le tor ye lau thanng pho, bsa kla rao la thanng pho, bo le bsa mai yang nai. Hing khe taoh wo operation ri sa ou na khe. O, khe taoh wo operation khe nai rao le khe taoh wo le tre waiha le rang le bsa ha nang nai khe, skang bo khe thanngmo le bsa ha so bailai ha la khe nrao operation khelai thing rao le? Abo le operation khemo le khau ha pho se rimai ya kho, bo lai thanma taoh bo rapaimo ni pho se. Khau ha pho rilai mai ya kho ong tong. Hing khe taoh buskang wo tre waiha ra nai chung, abo no chini pocha le asuh hing pho sa lamai ya. Khe onglai tong ra na. Do khe nung ha ni brouh no ma kau no kchaih ni mchu? Sa ye khnari ga di nung. Chini achaimo thaoh ya, chini bru hing khe pah se achaimo se. Anai khaphang wa khe choungja ou. Je yak chuh mi chuh ya, je maya doya tongnaima brouh je khauha de ong, khaunoi de ong, khauba de ong, khauchi de ong, je nangkhruhmai nai tongnai le. Ang wo bini channel de khe pho ang no chuba khruh di hing ye ang ma saphi mcham sa ha. Lachi pho pai ya, kri pho pai ya, bipodo waiha pho mai ya, bodei ma rao wo, asuh chrai koloi rao wo. Abo khe tongjam baoh ye, ang joto chini bongso jati no sa ye ma khnari kau se ha. Do, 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 khe khakchang ha khe do.